Itu ke 300.000 kandak dari nyodapen anugerah busana bana bahkan kandak lagu cek lagunya lintau pas siang kita lendong. Kota gadeda beko yang kira buli amasu atabe lalai ko yung kira bali amasu atabe lala agi aling tau basiang ewa anda elai tibo raja leta beba kiambang dia candu baranang tibo yuolalai antara di dana karudin noy oi kareson anjo karudin tema oi kare et ado disiko lama nangi wanada alama batin ma awa ababini raso marando lalai antala di denana akan dua koi lama ati mama kana singgang dedang kami kedua ndak dibasoinyo api daging lah tinggal tulang dema candu mangunyah tibo jual lalai antala di denarang sikuai kedua jodai di tusalanyo dema gala abasammo makan surang dimatin dak kai bonema dalam tangan dia urang ma gonye anak tesaluoi malam bisu awak di Ciledug nema dan anggotanya iko yuo ima denai indah kasetrup ne dia paedina natarang baki cua yuo lalai antala di denarang banyak tinggal panitia sajo dema baitu bana malam kini dimatin dak kai bone dia kandung orang jual lalai antala di denai tuan noy Yalah 8 pulau ke lagunya Niko seketek pulau pariwita cangkok kadang 2002